tiu consido de... Oh, bone. Do, saluton al ciui de nove kai bonvenon por tiu consido de vegetara seccio de SAT. Sanon, por mi estas kafo nun, kaf tempo. Mi confesas ke mi pretigis absolute nenion kaj pene agedis dum la pasinta jaro por la frakcio aŭ por SAT entute. Do, kvankam mi teorie estas vidanto de la seccio, mi ne vere povas raporti pri iuj ajn agado dum la pasinta jaro. Eble kelkaj el vi havas individuajn spertojn pri kiuj ili povas raporti, sed mia flanke mi devas konfesi ke estis iomete blanka jaro. Ĉu do estas ĉi multe da homoj? Ne scias ĉu tiuj kiuj ĉeestas deziras prezentiĝi aŭ havas demandojn rilate al nia frakcia vivo, sed se jes, estas tute bonveno. Ni ne havis planitan tagordon, kaj mi ne scias ĉu ni povas ion ajn decidi aŭ do kion ni povas ĉefe interŝanĝi laŭ mi, laŭ spertoj de tiuj kiuj estas agademaj pri tiu kampo. Sed jes, eble Paŭlino povos ankaŭ paroli pri tio, ĉar mi tamen havis okazon, mi estas iomete videbla. Mi havis okazon havi spertojn kun interŝanĝi kun Ŝtonĉo, kun kiu ni antaŭ 4 jaroj kaj kun Geri organizis reve la veganan renkontiĝon en Greziliono, kaj do estis pripenso rekrei tion por 2023, ĉirkaŭ Pasko, verŝajne. Sed do pri tio Paŭlino povos diri pli detale ol mi, ĉar mi ne iom multe sekvis pri tio. Sen kulpigunin estas iomete lacaj pro tiu. Do efektive ni jam kreis tiun eventon reve, kiu estas renkontiĝo vegana de esperantistoj en 2010, kaj estis sufiĉe sukcesa. Geri mem partoprenis ĝin, kiu estas apude. Kaj de kelkaj jaroj ni ne vere klopodis por proponi duan, kaj do en 2023 ni decidis organizi la duan. Do estas por varbi pri Esperanto en la vegana kaj vegetara mondo, kaj pri vegetarismo kaj veganismo en la Esperanta mondo. Do estas sufiĉe interesa por la homoj, kaj tio okazos en Greziono, en Francio, en la kultura Esperanta domo, do ĉirkaŭ Pasko, jes. Do se iu deziras helpi por la organiziĝo, ĝi estu bonvena. Vi povas kontakti min rekte, se vi deziras tion. Saluton, estas mi, Geri. Eble vi skribos pri tio iam al la dissendo listo, do ĝis kiu nivelo tiuj planoj maturiĝis kaj pri kio vi pensas, ĉar oni devas kompreneble pripensi. Yes, ni faros mesaĝon en la liston, kaj ankaŭ en la Discorda loko de la SAT Discordo. Mi ne ankaŭ same ne preskaŭ eĉ ne vizitis ĝin dum unu jaro, sed povas esti ke estis iom da agado tie. Kaj jes, Geri, mi pensis ke ankaŭ vi do vi havis sperton, mi scias ke vi partoprenis ekzemple al la bulteno de Teva,
do ankaŭ estis tio inter la temoj kiuj ni ŝatus pri zorgi en la vegetara asocio, estas la rilatoj kun aliaj organizoj esperantistaj kiuj havas intereson agadi kun ni, do kompreneble Teva estas inter ili, kaj sed verŝajne ankaŭ Tejo kaj aliaj ne nepre entute vegetaraj aŭ veganaj asocioj, sed kiuj povas havi intereson labori kun ni. Ĉu iuj aliaj deziras partopreni, interveni? Brandono? Yes, mi volas diri ke la mi ne gravas ke vi havas tiom preparitan por la hodiaŭa kunveneto, ĉu? Do mi povas diri ke mi mem revenis al veganismo antaŭ jaro, mi ne memoras ĉu mi raportis tion dum la lasta kongreso, sed mi dankas la laboron kiun vi faris por la frakcio dum la lasta jaroj. Mi pensas ke la frakcio estas interesa kaj havis diversan interesan agadon kaj do ekster SAT kaj proponon ene de SAT. Kaj tion oni fieru. Kaj ja, mi pensas ke estus interesa paroli pli detale pri kiel ni povas rilati kun aliaj organizoj, do ekster Esperantaj kaj ankaŭ ene de Esperantujo, kaj ankaŭ do mi povas diri ke mi estas en Montrealo kaj helpas al Teva trovi vegan amikajn restoraciojn por proponi, kaj do mi helpas pri la boteno kiu venos. Do mi helpis pri tiu parto de la boteno kiu venos por la UKO, kaj mi ankaŭ presos la botenon, kaj helpos, mi dividos mian tempon dum la movado foiro inter la SAT budo kaj la Teva budo. Do, ja, mi ŝatus vidi pli da rilato kaj interago tie. Kaj mi pensas ke Esperanto, do uzado de Esperanto por diskonigi informon inter vegetaranoj kaj veganoj inter diversaj landoj estas interesa montro de utilo de Esperanto, ĉu? Do, yes. Ĉu ni aŭdas min nun? Yes. Ĉu mi bone komprenis ke ĉu vi estas en Montrealo nun por la UKO aŭ translokiĝis tie por Mi someras ĉi tie kaj someras? estos ĉi tie por la UKO, sed ne restos eterne. Bone. En ordo. Do, vi menciis pri rilatoj kun aliaj asocioj ne-esperantistaj, kaj do eble kion mi povas mencii mia flanke pri pasintiera sperto estas ke mi havis do prezidentan kampanjon, kiel vi verŝajne scias, en Francio, kaj mi subtenis la kandidaton Mélenchon, kiu estas unu el la plej animalismaj, kvankam estis ankaŭ unu rekte animalisma kandidato prezentiĝis, sed kiu ne sukcesis havi sufiĉan subtenon de urbestroj kaj parlamentanoj por povi administre prezentiĝi ĝis la fino. Do en tiu movado de Mélenchona de nesubmetita Francio, kiel ĝi nomiĝas, ni havas kiel nun en multaj maldekstraj partioj komisionon, grupon pri besta kondiĉo, pri animalismo entute, kaj do mi partoprenas ĝin, kaj ĝi estas menciinde inter pluraj fakaj grupoj de tiu partio, ĝi estas unu el la plej viglaj, kun eble pli ol kvindeko aŭ eble cento da homoj. Do, kaj ni havis en la programo tutan libreton pri la animala demando, kiu ne okazis antaŭ 5 jaroj, kvankam ni jam havis saman kandidaton kaj similan programon, sed ĉifoje ni multe disvolvis tiun temon, kaj eĉ estis la kandidato eĉ estis inter tiuj kiuj parolis pri speciismo dum la kampanjo. Tio estis sufiĉe avangarda, ni diru, kaj tio ne
quasi se exemple en la paroloi de la candidato qui estis recte kai pure nure animalisma, ne iris tiom for en la detaloi, sed do estas menciinda pri tio ke la animalisma demando vere progressas, kaj nun estas pli kaj pli akceptita eĉ en maldekstraj medioj, kiu antaŭe estis, ni diru tradicie, pli fermita al ĝi. Do mi ne scias kiel, ĉu se vi havas eblecon raporti pri kiel okazas la animalisma demando en la politica movado generale en via lando, o tio povas esti interesa divido de sperto laŭ mi. Scias ke en pluraj landoj nun estas animalismaj partioj, kelkaj havas parlamentanojn eĉ, do estas sufiĉe sekvinta evoluado. Neniu havas ion por raporti? Eble ne rekte, sed simple informi pri kiel statas en propra monregiono. Devas esti preciza raporto. Kaj se ne, eble iuj havas proponojn de agadoj kiuj povus havi konkrete, kiuj povus esti por la sekcio, pardonu. Do, antaŭ 2 jarojn ni partoprenis al la Monda Tago por la fino de speciismo, kaj tio estis havis sian estis sufiĉe sukcesa, ni sukcesis havi plurajn prelegojn de malsam monregionaj intervenantoj, kaj ni ne sukcesis fari tion pasintan jaron, do ĉiujare same ĝi okazos verŝajne fine de aŭgusto. Mi konfesas ke mi tute ne planis fari ion precizan miaflanke, estas iom tro okupita pri aliaj aferoj, kaj mi ferios nur ekde la mezo de aŭgusto, do antaŭ tio verŝajne ne havos eblecon multe labori pri io ajn fakte. Sed se estas iuj aliaj kiuj deziras iom motori, mi povus esti helpanto. Mi havas nur unu demandon, ĉu mi ĝuste komprenis ke la ideo estas okazi la veganan renkontiĝon en 2023 en Braziljono denove? No, estus bone laŭ mi. Yes, ĝuste la ideo estas fari ion laŭeble plej simple, kaj do por se la organizantoj estas kiel pasintfoje ĉefe Ŝpanĉjo, Paŭlino kaj mi, ni loĝas sufiĉe proksime kaj Braziljono larĝe malfermas siajn pordojn al ni, do tio faciligas la organizadon. Komence ni havis tiun deziron ke la renkontiĝo povus okazi en malsamaj monregionoj ĉiujare, por ĝuste malcentrigi ĝin, sed tio videble ne povis funkcii pro manko de organizaj fortoj. Do momente la plej realigebla solvo estas refari ĝin en Braziljono, eĉ se ne estas plej facile atingebla, kaj sed do ĝi ankaŭ havas un avantaĝon ke Braziljono estas tre bone konata, kaj ĝi estas tamen do en okcidenta Eŭropo, kie ankaŭ estas sufiĉe multe da homoj kiuj povas partopreni atingi ĝin relative facile. Do, ne estas perfekta solvo, sed momente ni ne havas pli bonan.
demandon pri la aliaj spektantoj, kiuj ĉeestas ĉi tie, ĉu ili havas kian rilaton ili mem havas al la temoj de vegetarismo, vegetagismo, el politika vidpunkto, el vidangulo de justeco, de socia justeco kaj animalisma justeco, ĉu vi estas nun spektantoj, ĉar estis antaŭa programo kaj estas posta programo kaj vi simple restis, aŭ ĉu vi havas veran intereson pri la besta demando kaj povas interŝanĝi pri tio, ĉar fakte ni havas tempon, ĉar ne estis tagordo sekvinda, do mi proponas ke ni uzu tiun tempon por diskuti. Se vi havas tian deziron, kompreneble. Do mi pensas ke eble estas neniu kiu deziras interveni, kaj mi ne scias ĉu ni devas redoni la videblecon al iu alia por kiu povus uzi la tempon por posta programero, ĉar se ni ne havas ion plian por diskuti, mi ne volas uzi la tempon de la aliaj senutile fakte. Mi ne scias, sed eble homo ekzemple kiel Vinko, kiu estas ŝajne ĉe la reto, eble simple ne estas malantaŭ sia ekrano. Jes, tamen jes. Do mi ne scias kion vi proponas. Do mi ĉeestis ĉefe por teknikaj kialoj, do mi povas por nutri la spacon doni mian opinion pri veganismo, sed mi ne certas ke tio vere estas la plej utila afero farenda en tia kunveno, do. Sed ĉu ni povas uzi tiun tempon pli utile ol por simpla diskuti, diskuto, se ne estas diskutemaj homoj, ne utilas okupi la spacon artefare. Nu la sekva programero estas post horo kaj 40 minutoj. Ĉu estas planita pauzo inter tiu ĉi kaj tiu de la senacisma frakcio? Yes. Fakte estis eraro en la programo, do mi strafis la eblecon uzi tiun horon, sed efektive tiel estas granda pauzo kaj eble ne estas malbone por tiuj kiuj estas ĉe la komputilo jam de la mateno havi tempon por iom paŭzi. Bone. Eble Paŭlo volis paroli, jes? Yes, mi volas fari demandon. Ĉu estas iu statistiko aŭ listo de personoj membroj de SAT kiuj estas veganoj aŭ vegetaranoj? Do ni ne havas precizajn statistikojn, simple estas Google listo de vegetara sekcio en kiu estas eble 30 da nomoj, da adresoj. Krome verŝajne estas homoj kiuj estas membroj de SAT kaj mem vegetaranoj, sed ne mem aktivaj en la vegetara sekcio. Kaj same estas homoj kiuj estas en tiu listo de la vegetara sekcio, sed kiuj mem ne praktikas vegetarismon aŭ vegetagismon, sed simple pro intereso envenis la grupon. Do estas sufiĉe malferma. Vere funkcias kiel aliaj frakcioj. Estas sufiĉe malferma, vi povas esti en pluraj frakcioj, kaj do ne estas iu vera registrado por ke ni havu firmajn statistikojn. Ni povus fari statistikojn ekzemple pri la kongresoj, por scii kiuj mendas vegetarajn aŭ vegetaĵajn pladojn por la manĝoj, sed ĝis nun miascie neniam estis registritaj tiaj datenoj. Sed tio povus esti interesa efektive. Dankon. Ĉu Jakfo deziris paroli?
estas vegana o mi manĝas vegana, sed mi ne povas multe paroli hodiaŭ, ĉar mi estas laca kaj mia kontrolo ne estas tiel bone. Sed mi ŝatas en la manĝo, unu el mi estas vegetarana, sed tio ne kontentigas min kaj ankaŭ mia edzino, kaj ni iĝas al vegana, sed estas granda diferenco inter tio kaj veganismo, kaj sed momente ni vidas ke ni povas, kiam ni iras eksterlande, ke ni ankaŭ tie jam povas havi veganan restoracion, eĉ en Ilgre, kaj estas komuno kiu estas tre tradicio. Mi pensas ke la plej multe da la homoj estas la blokale, kiu nomo en Francio, kaj tio estas vegana restoracio. Mi pensas ke tio estas bone, ĉar tio helpas al la mondo pluvivi inter alie, ĉar ĉiu ebloj kiu vi faras, vi povas uzi por plibonigi la mondon, kaj ĉe estas per vegetana aŭ veganista manĝo, tio estas jam bone. Mi finas paroli, ĉar ne funkcias bone. Yes, Paulo? Yes, mi volas komenti ke plurfoje kiam ni aliĝas al kongresoj, se ni metas ke ni estas veganoj aŭ vegetaranoj, kutime ni ricevas nenian eblecon por anstataŭi viandon aŭ laktaĵojn ktp. La problemo estas tio. Kutime okazas, kaj iamaniere ni la socio ekzemple povus povus skribi iun malgrandan broŝuron kun kelkaj reguloj por disdoni al organizantoj de kongresoj. Tiel almenaŭ kiam ili zorgu pri vegetaranoj aŭ veganoj, ili sciu kion doni kiel alternativo al viando, fiŝon, laktaĵojn, ovojn, ktp. Yes, vi pravas, tio estas praktika demando, kiu estas sufiĉe interesa fakte aliri la demandon el praktika punkto pri kiel ni manĝu dum kongresoj, kaj efektive ni jam pripensis tion, ke ni povus organizi subtenon kiel vegetara sekcia grupo al la OKK anoj kiuj organizas praktike la kondiĉojn de gastigado dum sat kongresoj kaj helpi ekzemple al la lokaj kuiristoj havigi ekvilibritan, bongustan kaj simple manĝeblan menuon por ĉiuj vegetaranoj kaj veganoj. Kaj tio ne estas tre malfacila. Mi povas menti tamen ke el mia sperto de dekjara kongresado de SAT, la lando en kiu mi plej bone manĝis estis Koreio. Estis vere mirinde, kiel fakte eĉ la neveganoj havis kvazaŭ precipe veganan manĝon kun aldono de iom da viando, sed la plejparto de la manĝaĵoj estis simple veganaj nature kaj tre diversaj kaj bone ekvilibritaj
do estis ofte rizo kompreneble, sed tio estas ankaŭ bonega, kaj estis sojaĵoj, aliaj fabacoj por la ekvilibro de aminoacidoj, estis ankaŭ multe da krudaĵoj, kaj guste estis tre inventema kaj plaĉa al ĉiuj ŝajnis al mi menuo. Sed efektive ni ne bezonas havi ĉiam mirindan manĝon, sed almenaŭ io kiu estu sufiĉe nutra kaj iomete ekvilibrita por la kongresanoj, kiu facile justigeblas eĉ por homoj kiuj estas kuiristoj de klasika menuoj kaj ne nepre konas pri vegetaĵa kuirarto. Sed vi pravas mencii tion, efektive laŭ mi estas tre bona agad-kampo de la vegetara socio kiun ni povas disvolvi. Mi notas ĝin. Ĉu iu alia havas komenton aŭ demandon? Mi memoras la svedo, kiu estas ĉe la kongreso, kiu estas la unua vegana manĝanto, kiu ni konas. Kaj mi memoras kion li ricevis por manĝi. Estas skandalo, fakte. Estas granda skandalo. Mi ne memoras momente sia nomon, sed estas grandas... Jarlo Hammarberg. Ja. Yes. Kaj li estas tre afabla persono, sed kion li devas manĝi, kaj li ne protestis, kaj je la fino de la kongreso li diris al mi, vidu, mi ĉiu tago havas la sama sur mia bordo, mia plado. Estas, mi ne scias la nomon. Estas terure, fakte, kion li ricevis. Sed ja. Mi esperas nun iomete plibonida ĉes. Yes. Efektive mi esperas ke nun ni atingis nivelon kie monde la veganismo estas kaj vegetarismo estas pli rekonita, agnoskita kaj ke fakte oni eĉ povus imagi ke la menuoj estu baze vegetaraj aŭ veganaj, kaj ke nur tiuj kiuj deziras aldonan viandon ricevu ĝin laŭ peto. Jam estus giganta paŝo. Kaj tio profitus verŝajne al ĉiuj. Sane estus ankaŭ finance malpli koste la manĝoj, kaj por unu semajno eĉ tiuj kiuj estas tre viandemaj povas tre facile kompletigi siajn menuojn per karnaĵojn kiujn ili aĉetas apude. Kaj verŝajne ne multe suferus. In Francio estas nun. Kaj tio estas terure. Mi estas en Bordeaux, kaj mi alis ilre, kaj mi estas iol unu monato survoje, kaj mi ĉiutage povas manĝi veganista manĝo. Estas tre bone. Do mi havas ankaŭ la penson rilate al tio, ke por kongresoj ne nur de SAT, sed en Esperantujo ĝenerale povus esti interese, aparte se kongreso-organizantoj mem ne estas veganoj aŭ vegetaranoj, ke ili havu kontakton kun lokaj ne-esperantaj vegetaranoj aŭ veganoj, ĉu ne? Kaj por ricevi lokan konsilon aŭ rekomendojn pri kiel kion oni povus fari kun lokaj ingrediencoj, kun lokaj kulturo, ĉu ne? Kaj tiel ankaŭ havu pli da rilato kun ekstera loka socio. Dobre, tio estas afero kiun ni povus rekomendi aŭ montri kiel ekzemplo.
eble mi ankaŭ komentos ion, ĉar estas tiu demando pri manĝo dum kongresoj. Eble vi mistrafis tiun informon, ke ni planas ĝuste organizi la venontjaran SAT-kongreson en Greziono. Do tiu rilate mi ne emas enmiksiĝi en la internaj aferoj de la fako, sed laŭ ĉio kion vi klarigis, eblo povus esti ke simple la vegetara sekcio zorgas pri la manĝoj de la veganoj ĉiare dum la kongreso, kaj ke vi organizas plene veganan eventon tute sendepende de la kongreso en iu posta jaro, se daŭre la afero estas okazigi ion en Greziono. Kaj do simple mi ankaŭ atentigas kiel nevegano, ke ne ĉiuj neveganoj estas komfortaj pri la fakto, ke oni eventuale trudas al ili manĝi vegane aŭ iel subkomprenigas, ke morale ili estas malpli valoraj ol vegan manĝantoj. Do simple necesos esti atentema pri tio, sed se la interkonsento estas ke la frakcio zorgas pri la manĝoj por la veganoj, kaj mi certas ke vi produktos tre bonkvalitajn manĝoj por la interesatoj, kaj ke krome la aliaj povas ricevi viandon kaj manĝi ĉe la sama tablo, mi pensas ke ĉio devus esti en ordo. Do kiuj estas la datoj de tiu venontjara SAT-kongreso? Fakte ni ne fiksis ilin jam, ni atendas scii flanke de Tejo, kiam okazas la Tejo-kongreso por eviti kolizion kun ĝi. Kaj Albert normale aliĝis al la kongreso, do eble ni sukcesos informi nin, kaj mi vidos, sed estus ĉu antaŭ, ĉu post la UKO. Kaj la datojn de la UKO verŝajne oni jam konas? Ĉu vi havas ilin subokule? Mi ne havas ĉemane, sed mi povas kontroli. Kaj ĝi okazos en Torino, do ne tiom for de Greziono. Yes. Bele. UKO estas la unua semajno de aŭgusto. Kaj IOKO ankaŭ okazos en Italio, fakte. Se mi bone komprenas. Bone. Eble mi menciu nur unu aferon, ke la organizantoj de SES, de tiuj someraj Esperanto-sesioj en Slovakio, estas Peter Balaš kaj Dorota Roĝanko. Laŭ mia scio, do mi neniam estis tie, sed laŭ tio, kion mi legis, ili havas sufiĉe da sperto pri manĝigado de miksaj grupoj kaj de veganoj kaj de neveganoj. Do mi povas iam demandi al ili pri tio. Mi efektive manĝis vegane kun ili hieraŭ, kaj ŝajnas, ke ili estas mi ne scias, ĉu ili estas veganoj, sed sufiĉe veganamikaj, ĉu? Yes, oni povas mencii memorige ke iam estis debato tra la reto pri tio, ke por SES ili volis proponi ĝuste iun tarifon, kiu estis, mi ne plu memoras kiel ili menciis tion, sed kiu ne estis rabatita por vegetaranoj, ĉar vegetaraj manĝoj ofte estas malpli kostaj por la kosto de viando, sed ili volis fari ian taxon aŭ imposti pli malpli la viando manĝantoj, do estis iomete provoka prezento, kaj tio kreis multe da diskutoj kompreneble inter la homoj vegetaraj, ne vegetaraj, kotopo kiel menciis Vinko pri tio, ke oni devas atenti ne troskui la homojn, kaj kiuj estas ofte iomete ekscitiĝemaj pri tia temo, pri iuflanke justeco por la bestoj, kaj iuflanke propra libereco, fare kiel oni volas. Do efektive tio estas ofte pika temo, sed do laŭ mia kompreno Vinko proponas, ke la vegetara asocio zorgu organizi la manĝojn veganajn por la vegetaranoj aŭ almenaŭ tiuj, kiuj deziras manĝi tiel dum la semajno,
sed mi ne scias kiu zorgus pri la aliaj manĝoj kaj mi ne scias ĉu estus tiel facile havi 2 skipojn fakte tio estas la afero. Ekzemple se ni kiel vegetara sekcio devas zorgi pretigi veganajn manĝojn por ĉiuj, sed devas kuiri viandon por tiuj kiuj deziras viandon, tio ne okazos klare. Tio ne estas kongrua, tio ne estas funkcianta. Do ni kaj fakte ni havis tiun sperton ke dum reve estis ankaŭ la ĥorkantado kaj tio okazigis sufiĉe da malfacilaĵoj, ĉar estis kelkaj aliaj kiuj ĥorkantis kaj deziris viandoj kaj kuiris ĝin apud aliaj homoj kiuj estis sufiĉe ĝenitaj de tio. Do tial mi diris ke ne nepre oni devus vidi ion politikan trudeman en tio ke oni proponas. Exemple povus esti simple ke oni faras ekologian manĝojn, kaj la plej ekologiaj manĝoj estas sen viando kaj sen fromaĝo estas la veganaj manĝoj. Kaj se ni prezentas la aferojn tiel, la homoj ne sentas sin kiel trudita morale aŭ io tia, krom ke oni povas konsideri ke manĝi ekologie estas morala trudo. Sed laŭ mi tio ne nepre, kiel mi diris, se la manĝoj estas bongustaj, se la homoj volas vere aldoni viandon, ili povas fari tion aparte, sen havi specialan kuiranton kiu faras por ili specife viandon. Mi ne pensas ke ekzistas homoj kiuj bezonas pro sanaj kialoj manĝi viandon ĉiutage dum 7 tagoj, unu semajnon dum la jaro. Sed certe estas delikata temo. Do mi kiel kuiristo, mi jam kuiris por ja Seminario? Seminario. Dankon. Kaj mi kuiris vegane, kaj estis tiu alia kuiristo kiu kuiris ne vegane, por tiuj kiuj volis alian manĝon, kaj mia sperto estis sufiĉe pozitiva, ĉar ni sufiĉe bone agordis kaj estis sufiĉe facila, ĉar li purigis siajn proprajn bazarojn dum mi ne ĉeestis kaj sufiĉe facile agordis kune. Do eble ankaŭ dependas de kiuj estas la du kuiristoj kiuj laboras kune dum la evento, sed laŭ mi estas ebla. Sed ne estas facile dividi profesian kuirejon. Jes, ĉiuokaze. Ĉiuokaze. Sendepende de la menuo. Sendepende de la menuo. Sed bele, se la venonta stat-kongreso okazos en Grezio, ni povos helpi. Estas vere la plej apudaj statanoj ĉe ni. Eĉ gastigi homojn ĉe ni, se bezonate antaŭe. Loĝas je 40 kilometroj de Greziliono, do por ni estas tre oportune havi kongreson tie. Ni povos veni bicikle. Mi ĵus pensis pri organizi biciklon karavanon de Uko al SAT-kongreso, ĉu de Torino al Greziono. Tio povus esti belega. Sed tiam devas esti pli ol 2 tagoj inter la fino de unu kongreso kaj la komenco de la alia. Do fakte, se la stat-kongreso okazas en Greziono, kaj se vinkovi ne pensis pri iu por kuiri. Do fakte, mi bonvolas kuiri la veganajn manĝojn. Se bezonate. Jes, fakte, ĝis nun ni nur diskutis kun Bert principe pri por certigi ke la kastelo estos libera kaj la principa respondo estis jesa. Sed ni tute ne antaŭpripensis aliajn paŝojn, do mi notas vian proponon por la kuirado. Alia eblo por pripensi estas ke do povas esti iu hibrida solvo, ke se homoj volas manĝi viandon ekzemple dum vespermanĝo, kaj la
maten ka tagmanĝo estus senviandaj, ĉu? Do tiam eble estus iom pli facile dividi aferojn. Mi ne scias. Mhm. Estas minutoj antaŭ la deksesa. Do, Ĉu vi ĉu mi povas? Yes, komprenas. Do ni faris la kongreson en Greziliono ĉijare kaj mi partoprenis kelkajn staĝojn en Greziliono ankaŭ por studi. Do por la manĝaĵo Bert povas proponi lian kuiriston, se mi povas diri, kiu regule faras manĝaĵo por kaj kaj ganduloj, se mi povas diri. Do mi pensas ke Vinko, vi povas peti al Bert, ĉu ili povas dungi por unu semajno tiun kuristo. Estas, mi pensas ke eblas. Estas kuristo, dum la staĝo li faris manĝaĵo por vegetaranoj kaj ne vegetaranoj. Do, Yes, do tio estas alia ebleco. Poste la demando estas ĉu la veganoj taksas tiujn manĝojn kontentigaj, sed se jes, eble estas la plej simpla solvo kaj tio ebligas al vi koncentriĝi pri la kongreso dum la kongrestagoj. Sed mi vidas ridadon, do malfacile estas interpreti ĝin, sed bonvolu diri kion vi opinias pri. Domine taxas lin très bona kuristo. Kaj por la veganoj li simple aĉetas pretajn solstekojn. Estas sen interesa, ne estas tre interesa nutrado eĉ. Kiuj siaj gustoj. Sed laŭ mi, se la homoj volas ankaŭ malkovri la francan eĉ tradician manĝon, do laŭ mi li ne estas la plej bona kuristo por tio. Ni ne venas al kongreso por manĝi. Sed estas mia vidpunkto. Bone, mi notas kaj oni diskutos. Ĉu mi malŝaltu la registrilon, se neniu plu parolas? Yes, verŝajne ni povas fermi la kunsidon kaj havi liberan tempon. Estas en ordo. Se ĉiuj konsentas kun tio, verŝajne. Ĝis dankon por via partopreno kaj ĝis poste.